Kong, lu jaga ya pemberian dari engkong ini ya. Jangan sampai hilang ya. Emang tuh mau kemana? Lah, engkong mau pergi. Gimana sih? Mau jalan-jalan, engkong mau ke New Zealand ya. Jaga itu ya. Lah, hilang orang. Lah, ini siapa ini? Lah, jangan-jangan engkong yang tadi nih. Gimana ya? Coba aku telepon bolong. Bang, Buset lu. Ngapa, Le? Di mana? Ngadem. Di ini, gue mau cincin. Nih, Buset deh. Dari mana lu? Tahu ngimpi udah tahu-tahu tiba ada di mari. Coba lihat. Buset deh. Kebal ini malah. Lu ngati. Lihat deh. Ayo kita tes. Ayo. Bener lu. Lah. Ini bener lu. Bener ya elah. Lu tenang-tenang aja, yang penting mah yakin. Udah, Nah, gue jajanin, gue gebuk nih sekali. Ya, Ya, yakin. ya. Ya, baca doa, Fatihah, Fatihah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gua kata gua apa? Aduh sakit, aduh sakit. Lah.